Saarte hääl. Saarlaste päevaleht. Kuressaare elanik Kätlin Ommik Prapte, no mis teie arvate, kas Kuressaarde, meie kodulinna, võiksid elama asuda pagulased? Ma arvan, et ma alustaksin selle küsimusele vastamist võibolla natuke kaugemalt, et kuidas üldse Eestiga oleks. Et tegelikult ega kellelegi ei meeldi, kui tuleb juurde inimesi ja kui nii-öelda rikutakse seda tava rahva rahu. Hästi palju on räägitud sellest, et näed, et nüüd neid moslemide koha pealt näiteks, et oi, neid tuleb nüüd juurde ja kindlasti meil on kohutavalt hea meel. Meil ei ole ka üldse hea meel, juba kas või sellepärast, et see on väga kurb, et on maailmas nii palju inimesi, kellel ei ole oma kodus hea ja turvaline ja mõnus olla. Nii, ja teiseks, et kui neid pagulasi tuleb juurde, see tähendab seda, et isegi kui protsent, nende inimeste protsent, kes on problemaatilised, jääb samaks, siis kui kasvab arv, siis kasvab ka ju nii-öelda see, mitte protsent, aga siis see problemaatiliste inimeste arv konkreetselt. Ja see tähendab, et ka meil on rohkem probleeme ja me peame hakkama rohkem sellega tegelema. Ehk siis see on selles mõttes väga raske küsimus ja väga kahe otsaga küsimus, et ühelt poolt me peame jääma ikkagi inimesteks, Ja saame aru sellest, et nendel on vaja abi. Me peaksime neid kindlasti aitama. Aga kuidas nagu täpselt seda teha? Kui nad siia tulevad, me peame selle asjaga tegelema. See on paratamatus ilmselt. Lihtsalt küsimus on sellest nüüd kui palju. Aga ega kellelegi ei ole see selline positiivne uudis. Keegi ei millegi pärast eeldatakse, et meie oleme kõik, et piini tore, ta tuleb juurde, ei ole üldse tore ja see on raske küsimus ja sellega peab tegelema hästi mitmetel tasanditel. Ja me oleme näiteks omalt poolt ka juba käivitanud mitmeid projekte sellega seoses, et näiteks voldikute trükkimist nendele inimestele, kes tulevad juurde, sest väga palju on sellised kultuurilisi asju, et näiteks Facebookis levis siin paar päeva juba see video, kas see oli Jaak Madison, kes tegi Vao külas interviusid ja räägiti väga palju üle muru käimisest. Ja mina rääkisin just kaks päeva tagasi sellest siis oma ühe sõbrannaga, kes on pool eestlane ja pool kuveitlane ja tema elab Eestis juba väga pikalt ja tema ütles, et tema näiteks ei ole üldse mõelnud kunagi selle peale, et üle muru ei tohi käia, et tema on kuveidis üles kasvanud ja et nendel ei olegi nagu seda muru teemat üldse, et inimene võib solvata teisest kultuurist inimest ilma, et ta ise oleks sellest teadlik. Eestlaste jaoks see üle muru käimine on selline väga oluline teema. Ma ise käratan oma poegadele aegajalt lastaja ees, et ei lähe üle muru. Aga see tuleb nagu automaatselt ja me võtame seda solvanguna teiste poolt, et ei austa meie asju, aga nende puhul, see ei ole nagu alati meelega. Ja selles suhtes tuleb teha palju teavitustööd. Ütlesid, et me teeme ettevalmistusi voldikuid ja nõnda edasi. Kes need me oleme? Eesti moslemid. Selles mõttes, et meie ei ole huvitatud sellest, et meil oleksid suuremad probleemid seoses sellega, et näiteks äärmuslus kasvab Eestis või meil tekiksid ka mingisugused terrorismiga seotud probleemid. Praegusel hetkel ma usun, et enamik inimesi on kursis sellega, et räägitakse palju nendest kahest Eesti moslemist, kes on arreteeritud seoses siis nii-öelda süüdistusega terrorismi toetamises. Et meie jaoks on väga suur probleem. Meie peale vaadatakse ka siis nii-öelda halvemini. Neid üldistusi tehakse hästi palju ja tegelikult me oleme alati üritanud väga hoida seda joont, et me ei ole äärmuslikud. Me üritame väga põhjaliku tööd teha selles suhtes, et nii-öelda õpetada Eesti moslemitele, et mis tegelikult on islam, et meil ei tekiks sellised probleeme. Ja nüüd kui tuleb siia juurde pagulasi, teatud osa nendest on ka kindlasti moslemid. Ja siis sellisel juhul meil on lihtsalt laiem tööpõld. Ühest küljest eestlased, me peame näitama oma empaatiavõimet. Teisalt kõiki asju tuleb võtta mõistusega, nii nagu teie ütlete. Kõik hea tahtmise juures on võimalik, ainult kui kõik asja oleks tasakaalus. Jah, kindlasti. Ja ma arvan, et ma ise olen tükka aega mõelnud juba seda mõtet, et Eestis võiks rohkem tegelikult tähelepanu pöörata sellele, et need välismaalased, kes meil elavad,
nendele õpetada seda meie keelt, sest see on tegelikult see minu mõelest kõige olulisem asi, mis on puudu. Et meil ei ole seda nii-öelda kohustust eesti keelt õppida ühelt poolt ja teiselt poolt, et kui eeldatakse, et välismaalased õpivad, see on nagu suhteliselt keeruline, sest et reeglina keelekursused on väga kallid. Et selles suhtes, see on üks asi, mida Eesti riik võiks teha, et rohkem kohustada inimesi, kes siia tulevad eesti keelt õppima ja teisalt teha see selles mõttes lihtsamaks, et näiteks doteerida riigipoolne dotatsioon selleks, et inimesed kindlasti õpiksid nagu Skandinaavia maades on. Kas siis mingi protsent või isegi päris tasuta, et inimesed käiksid ja õpiksid. Et nendel, no näiteks Prantsusmaal ei ole sellist asja, et seal elavad mingid välismaalased, kes ei oska prantsuse keelt. Kui sa Prantsusmaal elad, siis on paratamatus, et sa pead rääkima prantsuse keelt. Muud moodi kuidagi ei mängi välja. Seal isegi naisterahvad, vanad naisterahvad, kes ei ole kunagi tööl käinud, nad räägivad prantsuse keelt. Ei ole mingit probleemi sellist, nagu meil siin Eestis on, et inimene võib Eestis elada 50 aastat, et ei oska üldse keelt. See on minu mõelest see lõimumise alus meie kultuuriruumis, et inimesed oskaksid keelt, et nad saaksid suhelda teiste inimestega, kes siin elavad. Valjala vallamees Urmen Sinkl, mis teie arvate pagulaste vastuvõtmisest? On räägitud, et Eestisse võiks neid tulla üle 350, nüüd juba räägitakse tuhandest ja rohkemastki. Noh, eks see valitsus ise mõtleb ka, mis tean. Nad on ju sellised ju. No, valitsus valitsuseks, aga mis meie igapäeval inimesed, kes siin igapäev toimetavad? Aga no mis nad siin tegema hakkavad? Seda, onneltööd või? Või on nad lihtsalt riigi ülalpidamisel? No mis te arvate, kas nad võiksid tööd leida siin, ütleme, kui nad tuleksidki Saaremaale? On neile tööd pakkuda? Ma ei usu, et vaivaltist. Sellepärast, et kes, siis sa pead keelt ka oskama ju, et sa tööd teha saad ju. No öeldakse, et kõik on õpitav amet. Kui ta tahab õppida. Võibolla on need harjunud seal palmijal istumi ootamillal, mida ülalt alla kukub. No, räägitakse, et põgenik hulgas võib olla igasugused inimesi ka, ütleme, kõrgharidusega, ütleme neid, kellel on vastav eriala. No jah, kui ta tahab, siis ta teeb siin tööd. Ja noh, neid on igasugust ju. Eestra tarkmest Kuressaarest, mis teie arvate, kas Kuressaare linnas, kus me elame, on võimalus Kuressaarel vastu võtta pagulasi, kellest viimasel ajal palju räägitakse? No võibolla 10 võiks tuua. Võibolla meil on nendast kasu ka, ei tea, võibolla mõni töökäsi on meil vaba, mis on tegelikult, võibolla nad oskavad midagi teha. No räägitakse, et nende sulgas võibolla ka õpetlasi ja spetsialiste ja oskustöölisi. Ma mõtlen, et nad ei olegi kõik sellised, noh, kes midagi ei tee. Võibolla nad teevad ja õpivad meie keele ära ja sulevad meie rahva hulka siia ja ongi. Ka räägitakse ka sellest, et võibolla ei peaks neid ühte kohta paigutama, vaid ikkagi eraldi, siis nad sulanduksid paremini kohalike inimestega. Seda ma mõtlen ka, võibolla linna peal ära jahtada 10 võõrast inimest ei ole, ei tea kui palju. Jo. Kert Ellermaa, Kuressaare mees ja noor mees, no mis teie arvate räägitakse palju pagulaste vastuvõtmisest? Kas Kuressaare linnal on selliseid võimalusi neid vastu võtta? Ma ise osalt ei tea, kas teil on neid võimalusi, aga lihtsalt nagu vastu olen küll sellele, et neid ei ole siia vaja nii suurtes kogustes, nagu nad seda tahavad siia tulla. 10 pole paha ja 10 võib olla ka, neid tuleb nagu nii, et vahet pole, kas nad siis on, need 10 võib ole. Aga kus kohal nad elama hakkavad? No, ma poleksin need isiklikult kõik, kes linnal seal linnavolikogus on, kõikide nende juurde elama ja las nad ise peavad neid üleval siis, mitte et me ei pea neid üleval pidama hakkama. No see on muidugi võimata, seda me teame kõik, aga kas nad peaksid elama, võiksid elada ühes koos või eraldi igaüks siis? Ei no see oleneb, kes nad on, kas nad on siis mis riigis, kas kõik on erinevatest riikidest või kõik on samast riigist või et samasse kohta elama pole mõtet ka panna, siis on nad nagu, tekib mingi nagu keto, hakkavad seal varsti nõudma oma õiguse ja mida iganes, pigem siis juba laiali panna igalgu. No sellest räägitakse ka palju, et me peame neile võimaldama tööd teha ja võibolla õpetama ka mõne eriala selgeks ja keelest rääkimata. Ei, no, kui nad juba siin on, siis loomulikult, mis niisama pole mõtet neid siin ju tänava peale, et tehke vaadake, mis niisama, vaadake, kuidas hakkama saate, siis pole mõtet neid võttagi veel. No Kert, nagu ma jutust aru saan, vastu te ka ei ole, aga esialgne reaktsioon, et ei, no, saame ise hakkama. Suures koguses vastu, aga väikses koguses pole hullu.
Helene Loo, no teie olete Saaremaale tulnud Soomest ja siin juba elanud üsna kaua aega, olnud eestlasega abielus. Aga kui nüüd räägitakse sellest, et Eesti võiks vastu võtta pagulasi, räägitakse 300 viimasel ajal isegi 1000, mis teie arvate, kas Saaremaal ka nende jaoks ruumi on? Ruumi on ja kas Saaremaal on nendele tegemist. Et kui tegemist ei ole, siis tegelete probleemiga, et Eesti tuleks niinku valmistaa ja võib-olla käydä Suomes vaatamas ja oppimas, et millised, mitä ne vajavat ja mitä neil pakutakse. Et Soome võib oma kogemusi eestlastele edasi anda? Kyllä. Selles meillä on. Aitäh!